Thangthang niphai 14, 2023 arni, Nilip constituency MAC angkang Tarapung Borpung ahavar along kedo Ingti Taro Ingleng atum pen ingdeng hini kechok kachingrum amei kepaman pon. Labangso kachingrum amei kebi pon nangkok ke Tarapung Borpung ahavar along kedo Ingti Taro Ingleng atum aron ateng pen kachehang nangji mate kachelir kachepor akenangsot pu mathadamsi bangso kachingrum amei kebi pon pusi pherangke atum athengno nangpachinidun. Lapen idon pen tangka 300 chirung ponsi bangso Ingti Taro Ingleng kachingrum amei paman ponlo. Lapen anut anut penta phusar phisar alamthe chethan apor en ponlo. Lapen Tarapung Borpung ahavar along kedo Ingti Taro Ingleng don 72 ahemtun do. Lapen akur kaprek kaprek atum ta bangso Ingti Taro Ingleng kachingrum amei along chetongdun. Meiphu Hemson Ingti, kongchunbang Benjamin Taro, rapchunbang Bura Ingleng, dihin rimbang Karbi Longri Pherangke Semsing Ingleng, pachethang chunbang Birensing Ingti atum pensi bangso Ingti Taro Ingleng kachingrum amei chepahemphu pon. Lapen ardi dojot pensi chingki chingvai chethan ajaimek deng ponlo. Lapen kevangjilang asengkan ahut sitame Ingti Taro Ingleng kachingrum amei paman ponbomji pusi ningje pon rinti. Lapen moning asengkan penke Lower Tarapung Sai Taro arong alongsi Ingti Taro Ingleng chingrum amei paman ponpo pusi pherangke athengno than pon. Deihori pen Amo Sing Ingti report, TK News. Pon labang ilitum ning hangdam, ilitum chuning aningkan 2022 pensi pangcheng ilitum ning hangdam. Si anlo ning hangdam penke si aphrang tar pon kelang pu yang chesik nai do lapen si mesen pen pachun ponji pu nelitum ning hangdam do lapen nelitum riso ejang atum kibi kithi kadokave pen nelitum arjuse mane nelitum chingrum ajakong kapalong pon kibi aphanta nelitum kachesik nai do. Ante Ingti det tong chingrum, ante Ingti Taro Ingleng lason do latum pen tong chingrum la. Kalanglo, Ingti Taro, Ingti Kathar, Ingti Sek, mane Ingleng kadokave pen chingrum pen chingrum pathik ponlo. Tangte labangso non organize ke akesar aphuru pen tong organize ma nangtum ariso ta ejang nasi organize lo labangso pini? Labang ke kalanglo kesar pen. Ariso atum pen kali. Labangso mane akesar atum si labangso organize. Kalang. Labangso ajan along nelitum la program pachundetji aphan along kachesik kachedang along pini kesung keboi lapuson. Ave, non mati labang. Tangte labangso organize along ke nangtum idon pen tong kachirung ma mane bar det dolo? Adon tong kachirung ma? Oh, labang ke mane kecheng lang masi, oh, lason memek un-e masi adon pen kachirung ta pathik pon dokoklo lapen ko minut pen sitame lason kachiri kachesik mane ning kangsam pen kachipi lason pen ta do. Ko-an lo ante idon pen ke? Idon pen ke 300 pensi pathik pon. Idon pen 300. Chingrum aputhak nangli than ik tha. Komat asong ne aputhak hai. Ingti asor ta la, Ingti ta, Ingti Ingleng ason do mati di la. Noksong ko-an kachingrum si pini labangso amei nangpon ponpo. Nelitum Ingleng atum ahin pini pen kenan beta hini aphong lo, ibi lake nelitum, la Hemphu amei pusi nelitum pathik pon tangte. Ante Ingti Ingleng Taro Kathar chingrumpet pen. Lasi nelitum biponlo. Alang ade. Kechengsi ke natang bipon bro. Na, nanglitum song chingrum he. Kechengsi he. Kechengsi ke Ingleng arong si bilo. La, pini la, non aphong la, dak non aphong ibi abang ke dak ane Basa Taro arong. Ingdeng hini kechoklo ke. Ingdeng hini kechoklo. Ante nangtum la kachingrum ke nangtum konat ahavar pen lo? Nelitum chingrum non mat ke nelitum dak Tarapung det la. Tarapung det la. Tangte moning aningkan pen konat pangdangji? Moning aningkan pen abang ke jongsi arnam jongsi lapu nangbibom pute moning aningkan abang ke penang abang pangdangji pusi matha. Kalang de. Nangtum la non bang ko-an dak aphai do nangtum la Ingti Taro ke nangtum? Aphai abang ke non mat lakha ke depot uthe ke del hon Ingti Taro. Kalang de. Oh. Don, non mat don 72. Don 72. Tangte moning tame lason thakthak amei padoji aphan nangtum kachingvai lapuson dolo. Oh, moning ta nelitum, lason thakthak amei abang ke biponpo. Nangli abang ke komat ide nangli men chethan? Neli ke Samson, neli men ke Samson Taro. La non labangso la Hemphu asong pu kadi? Oh, kalang. La, laso asong along pen, ameiphu chunbang do-ikji mati di? Oh. Hala abang ke komat ide men te? Non ameiphu chunbang ke, ameiphu ke, Hemphu Ingti. Lo, lapen ako ha chunbang abang ke, Ben Taro. Ben Taro ke di. Chingrum bipon labang ke nelitum ning hangdam, nelitum chuning aningkan 2022 pensi pangcheng, pining an 23 anlo, pining an pen ke. Lasi ephrang ta kebipon thulang pu abang ke chesik nai do, lapensi mesen me-et pen pachun ponji pu nelitum ning kehangdam do, lapen nelitum riso ejang atum kebi kethe kadokave pen nelitum la-an sose mane nelitum Ingti chingrum ajakong kapalong pon thuji aphanta nelitum kachesik nai do. Ate Ingti det tong chingrum, tangte Ingti, Taro, Ingleng lason do, latum pen tong chingrum lo? Kalang lo, Ingti Taro, Ingti Kathar, Ingti Hensek, mane Ingti Ingleng kadokave pen chingrum-et pensi nelitum pathik ponlo. Tangte labangso non organize ke akesar aphuru mento organize ma nangtum ariso to, ejang mesi organize lo labangso pini ke? Labang ke kalang lo kesar atum pen. Ariso atum pen kali. Kali. Mane akesar atum mesi labangso organize. Kalang iklo. Labangso aja me along mane atum la program pachun deji aphan along kachesik kachedang along pini kisung di boy kisung. Ave non mat ke labang. Tangte labangso organize along ke nangtum edon pen tong kachirung ma mane bardet dolo? Adon tong kachirung ma? Oh, labang ke mane kecheng lang masi, oh, lason menmen un-e masi edon pen kachirung ta pathik pon dokoklo lapen ko ninut pen sitame lason kachiri kachesik mane ning kangsam pen kachipi lason pen ta do. Ko-an mate edon pen ke? Edon pen ke 300 pensi pathik pon. Edon pen 300. Labangso Ingti chingrum amei along nangtum ning arongpik. Ladak pini kopi ason chingki chingvai la pado ponlo? Pini ladak alanglitum ke mane alanglitum aphutung kachilir. Na arjudun longlo. Nangli abang ende kopi ako lo? Neli ke Hansepi. Amen chethan neli na? Velita Hansepi. Konat arong pen lo neli? Neli Saitaro arong pen. Tangte labangso pinso ma organize lo, labangso Ingti Taro kachingrum along. Mane ketundun kedangdun labangso kiru kethaidun ke sorlo so atum adeng. Labangso along nangtum ko-an ning arong lo? Ning arongpik lo. Mane ladak Basa Taro arong, mate ladak mei kechak adim along ne chinghon ate atum, alanglitum ketun kedang kachepadukpik pen apot theklongsi neli sitame ning arongpik lo. Tangte labangso ke kisiman arloso atum ke lason kiru kethaidunde, athai bithap atum ta do. Halatum aphan nangli pilo puye? Neli ahin pen kematha dam abang ke lahelo. Ladak nangkachetongdun ate atum aphan abang ke cherap chetodun asonte pusi neli ahin pen matha. Hala kevang avedet. Lapen hala nangkachetongdundedet ate atum sitame nangchetongdun asonte pusi mathalo. Sitame alanglitum kopi kematha pen tong nangkachetongdundedet lone labang neli nanglitum aphan thanpon thekthedet. Kachingrum aphuthak nangli than-ik tha. Komat asong le so aphuthak hai. Ingti asor ta la, Ingti ta, Ingti Ingleng ason do mati di la. Noksong ko-an kachingrumsi pini labangso amei nangli kepado pon. So aphuthak nangli than-ik tha. La nelitum pini pen an Betaheni aphong lo kebi, lake nelitum la Hemphu amei pusi nelitum pathik pon detlo. Athe Ingti, Ingleng, Taro, Kathar chingrumpet pen. Lasi nelitum biponlo. Kalang di. Kechengsi ke natong bipon dun. Na, nanglitum song chingrum he. Kechengsi he. Kechengsi ke Ingleng arongsi bilo. La, pini la, anke pini ladak aphong ibi abang ke dak ene Basa Taro arong. Ingdeng hini kechoklo. Ingdeng hini kechoklo. Ante nangtum la kachingrum ke nangtum puno na havar pen lo? Nelitum kachingrum non mat ke nelitum dak Tarapung det la. Tarapung det la. Tangte moning aningkan pen puno na pangdangji? Moning aningkan pen abang ke jongsi Arnam jongsi lapu nangbibom pute moning aningkan abang ke penang abang pangdangji pusi matha. Kalang de. Te nangtum la non abang ko-an dak aphai ko nangtum la jok Ingti Taro ke nangtum? Aphai abang ke non mat lakha ke depot puthe ke del honi lita ho. Kalang de. Oh. Don, non mat don 72. Ansi biponlo. Moning ta me lason thakthak amei padoji aphan nangtum kachingvai lapuson do? Oh, moning ta nelitum lason thakthak amei abang ke biponpo. Nangli abang ke komat ke nangli men chethan? Neli ke Samson, neli men ke Samson Taro. La non labangso la Hemphu asong bo ke di? Oh, kalang. Laso asong along pen ameiphu chun abang do-ikji mati di? Oh. La abang ke komat ke men te? Non ameiphu chun abang ke, ameiphu ke Hemphu Ingti lo. Lapen ako ha chun abang abang ke Ben Taro. Ben Taro ke. Oh. Laso Ingti Kachingrum amei along nelitum ning arongpik. Kalang dei. Ladak pini kopipi asonsi kachingvai la pado ponlo bang? Pini ladak alangtum ke, mane alangtum aputung kachilir. Kalang dei. Nangli bang ente kopi apot lo? Neli ke Hansepi. Amen tu tadi gimana? Melita Hansepi. Kalang dei. Konat arong pen lo dei nangli? Sai Taro arong. Tangte labangso pinsomar organize along, labangso Ingti Taro kachingrum along, mane ketundun kedangdun labangso kiru kethaidun keso arloso atum adeng, labangso along nangtum ko-an ning arong lo? Mane ladak Basa Taro arong, mate dak mei kechak adim along. Mane chikon ate atum, alangtum ketun kedang kachepadukpik pen apot theklongsi neli sitame ning arongpik lo. Tangte labangso ke kisiman arloso atum abang ke lason kiru kethaidunde, lahai bitha ret atum ta do. Halatum aphan nangli pilo puji? Neli ahin pen kematha dam abang ke lahelo. Ladak nangkachetongdun ate atum abang ke cherap chetodun asonte pusi neli ahin pen matha. Hala kevang avedet atum abang ke. Lapen hala nangkachetongdunde ate atum sitame nangchetongdun asonte pusi mathalo sitame alangtum kopi kematha pen tong nangkachetongdunde lone labang neli nangtum aphan thanpon thekthedet. Duarbagori constituency keparlo Diring polling station, Diring atovar, kilometer 3 ra achitim, paver block atovar, SOPD scheme pen kaselam pipon, nonputa patang pipedet aputhak havar arat atum pen choningri pon. Halapu havar arat atum pen kethan pon ateng ke, labangso atovar ningkan hini aphrang pen contractor MP Agarwal pensi klem ponlo. Bonsita koson kopi pen ne Arlong Sangti haihui thok pon chotsi kaselam pon ington koklo pusi havar arat atum pen nangpachinidun. Lasi puthot labangso atovar nangselam piserak nangji pusi havar arat atum pen choningri ponthu. Lapen halapu tovar kapatang pipedet aputhak aphong aphong havar arat atum pen birta alo along lapen portal news channel along ta choningri ponthu ta nonputa KAAC pen sita ardi pipon pedet pusi nangpachinidun. Lapen aphong aphong election apor amei along KAAC EM Richard Tokbi labangso atovar aphan chechak ponlo, bonsita non election jutdet pen amat lahaihui atovar kaselam ponji aphan ardi en pon pedet aputhak ta havar arat atum pen ning kangsamse chepaklang pon. Deihori pen Amo Singti report, TK News. Aputhak nanglitum theklong pen aputhak ethe theni than tha. Nelitum abang ke kachonghong dunloklo. Kadokave ta ningkan hini kepleng thu-et anlo, bapis tame ephong ateng hai phong nangbonailo. Aphrang election apor aphrang ahut lapen te non aphi anke pini arni anta alik buk lik buk asonsi nelitum theklonglo. Lasi nelitum kadokave dak nelitum kechari pon bom local MAC lapen akehai council CEM asar akehai aphan kachoningri dunlo jen non la nelitum aphan ladak non aboi la election aphrang aphrang nelitum aphan nangpatang pi asonte nelitum alangliphan akero piparpikji. Tovar komantu pensi bonai ponlo? Lake to kardom, pini nangtum media hoi pen pini labangso atovar aputhak nangtum nang-arjulo. Kedamtang MAC kilik aphrang aphrang si alanglitum labangso atovar nang survey lo, nangklemlo. Pen aphi abang ke kopi koson pen tong labangso atovar nangpangkre pive ne. Lasi nelitum pini labangso atovar nangpipo pu nelitum ning arong mate akha. Puvoiphit sitame labangso atovar pini arni tame nangpachun pipe. Lasi alanglitum kipulo rain season. Rain season pulo, labangso rain season pu non anta jo barikha bomlang bon. Pusi nelitum aphan abang ke non prapjin pen labangso atovar nangpatang pivek nangpo pusi nelitum pini ilitum local MAC mate education EM aphan sitame choningri pen MLA Doctor Numal Momin sir aphan sitame prapjin pen labangso atovar nangpachun pi asonte nelitum rat hoi pen tame alanglitum aphan choroji pen chorovekji. Lasi ko-an ba kilometer do-ikji labangso atovar? Asap o vet seta la arlong pathok sai seta nangtum theklong ke. Oh, ini ke 6-7 kilometer bak ke do-i. Doji di. Acha, ante la power block pu ma, mate black topping pulo, laso tovar aphan ke-irpon abang ke? Ini ke kechinidun ateng. Ini ke neli karjulong ateng te he. Pini lo la, kopulo ho? Power block. Power block pu abang he. O lasi PG pu he. Sitame pini arni tame la ta ave, black topping ta ave. Lapu block ita la tame non pu tame selam ponpe la. Lasi netum abang ke la prapjin la MP election aphrang aphrang nangpatangpi nangpo pusi netum rat hoi pen choningri do. Labangso election ahut vote kechohang amei along sitame alangli puthot ningje thukanglo. Labangso tovar ke chunvekji pulo sitame pini arni sitame labangso tovar chunchelang. Neli sitame jo la auto sitame solailo. Kaprek kaprek sitame gari kenamji do ba lapu sodet un-edet sitame emergency pon-ino. Nelitum ason ke delivery case pu sitame pon masi pondunno ketharun. Lasonsi atovar henlo, la non ningkreng abang ke asap asuplo. Mo barikha ro pulote nelitum ke tovar masi chelengdun un-e, lasi Autonomous Council kechari akehai atum aphan an sitame, CEM akehai atum aphan an sitame choningrilo lapen Duarbagori EM sir aphan sitame choningrilo, labangso tovar non amat nangpatangpi asonte nelitum ning arongji pulo. Lasi nanglitum aphan la-ansi choningridunlo. Diring arat ko-an akosto dolo labangso tovar pen? Labangso tovar kosto dopiklo, athe nelitum kaprek kaprek agari le chohang sitame 500 adim ta 100, lasonsi nangke-en dolo. Alanglitum aphan ta matha nangji, je labangso ali henodak pute tyre ko-ansi choma, jangthu ko-ansi choma, mobil ko-ansi choma, ko-ansi tovar keheno ma, la-ansi ilitum ador nangkebat. Lasi kedukdet atum ke 500 adim ke 500 si pi-un choji, 100 si pi-un-e, lasi Diring arat kesung ke ladak henlo. Lasi labangso tovar jongsi nangbonai pipame asonte ilitum Diring asor ko-an ne kejoi van doji pusi neli chinidam. Tangte hula beng an ali ke-ik dokok hala ke Karbi Anglong ma Golaghat district lo ante? Hala an abang ke Golaghat district lo, hala ke Golaghat district ansi nangklemdetlo. Sitame lata isi pudun nangji, border lo pulo tangte, neli chinidam ateng ke border lo pulo tangte, konatsi border ma, ladaksi council asor, Karbi Anglong asor sitame mesen mesen a development klemdam nangji anlote lake Karbi Anglong lo pu chepangtangdun kring a power dopo. Jongsi development abang Karbi Anglong pen klemkledet, border lo pu amat, konane kaprek kaprek a district pen jongsi development klemdam bom pulo tangte bang akhei atum nangparlu oji angring do lapen parlu bomlo. Non nelitum theklong ateng te labang Golaghat district atum abang ali puno japuno chepamepik la, ilitum la Karbi Anglong la Diring nangkelutlo pute kopi pusi hingno idaklo nanglitum than tha? Golaghat lake pudamlo pute council asor kelang kepangkreji ma pu jale he. Athe Diphu along develop lo puvoiphit ta atok ano an abang ke la-an ke develop avelang, la-an theklonglelang. Lapen mo pen neli pulo ke jongsi develop jongsi Karbi Anglong ahoi along jongsi klem-olo pulo tangte Karbi Anglong asor emethang alongle pu chipu-unpo. Non ta la non